Kalang don atum. Intro lang te sena. To hello Karbi Sardar YouTube family, I hope you are all doing good. Pini video ba langlo Rit Jaidi collection ni pini lang ade, Rit Jaidi pu alun real video acting ane lang pon lasi nanglitum ta laso video skip skip pin men lang jut non de don atum lasi to. A video le pangcheng phit nang de don atum lalo. La ne Rit Jaidi, kathi korhali, nang rodunji ma pini o korpi. Nang raji keme pi, manji ma nang le paya munti. Kosonlo lang mesen ma, lang mesen pute like pitha de don atum. Lalo, Sonjit Ronghang ta kan thek de, ma kali ma don atum di. Singer kam li kan thekpik, lalo choro lo alangli ta singer pu ta sitame alangli dance ta chepaklang lasi neli ahin mata alangliphan nening kangsam pajirlo. Lalo, lapen ke non ma ko asapso kekan lang pon thu nang hala actress atum kekan hede don atum to. Actress atum kekan ba lang pon phit nang. Lang malong ari ari lang roi suta likri ko ma chingari jadi soke men atur dori ketang apolon do ungti. Guys, langlo ma? To, langlo pute, kosonlo, lang mesen di. Lang mesen pute comment nang pitha de don atum, kekan actress atum ta lang mesen senlo lapen dress up sitame lang me-olo. Lasi non abang ke asa ko asapso clip hala Malin Tissopi he. Laso clip abang la ko asapso sok kero lasi lang pon sena. Sok ro thengma ro dek thema Malin Tissopi he. Lang pon nang de don atum. Ma chingari jadi soke men.